Sam 54. Melmate akipan a humbitna ngen a thumna. Ziph mite Saul kiang a a hoh a, a gamsung ua David kibu ahi chih a hilh lai ua David la. Pathian aw, na min in hon hondam inla, na hatna in vai hon hawmsak in. Pathian aw, ka thumna ngaikhia inla, ka kam a thu suakkhete bildoh in. Mikhualten hon sual ua, mi ngongtatten ka hinna hihmang tumin a zong ua, amau ah Pathian a koih kei uhi. Ngaiin, Pathian hon panpihpa ahi a, Toupa ka hinna lentu ahi. Aman ka melmate gitlouhna a thuk ding a, nang amaute ka thutakna ziakin hihmangthang in. Keimah deih thu a thil lanin na kiangah ka kithoih ding a, Toupa aw, na min ka phat ding a hoih ziakin ka mangbatna tengteng ah na hon tankhe ta a, hon doute tunga ka deihtel ka mit in a mu ta hi.